thiab tsoom phooj ywg txhua leej txhua tus nyob rau saum huab saum cua no na yom. Hnub no ces kuv yuav rov los hais kuv lub tshuaj mob hniav no na. Kuv lub tshuaj mob hniav zam thaum liaj no na yom. Yog tias koj tseem yog ib tug niam tsev os koj muaj mob koom hniav kab noj na yom, ntuj tsha ntuj nag, ntuj yuav tshav los mob ib zaug, ntuj yuav los nag los mob ib zaug na yom, ces los nrog kuv siv lub tshuaj no tau na. Thiab tam sim no koj tseem muaj ib tug me nyuam nyob hauv vaj hauv tsev na yom, nws noj noj khoom qab zib thiab nws mob mob kaus hniav na, mob mob kaus hniav thiab cov kaus hniav daj daj, kaus hniav dub dub na yom, ces nrog kuv siv lub no na. Cov me nyuam me me li ko ces siv lub no mus txhuam xwb na yom, siv lub no mus txhuam xwb ces nws kuj pab tau hais tias cov kaus hniav rov qab dawb tuaj na yom, cov dub thiab cov daj ntawd ces nws kuj nti tag ces ua rau cov kaus hniav kuj dawb zoo nkauj tuaj na. Thiab cov me nyuam yaus na yom, mob mob rwj hnia na, mob rwj hnia thiab pom hniav los los ntshav na. Ib yam li cov pom hniav no ces nws tham tham lus xwb tab sis mas pem pem ntshav ntawm tej pom hniav no yom, pem ntshav tej pom hniav no los ces lub no los kuj pab tau tib si na. Thiab nplaig tawm qhov ncauj tawm na yom. Cov me nyuam yaus muaj li 2 xyoos 3 xyoos na yom, lawv nyiam nyiam tawm qhov ncauj thiab qhov ncauj qawj na yom, mob qa, mob qa hlav. Ces lub no puav leej haus tau, haus tau ces cov mob qa hlav ko ces nws haus rau ces nws pab tau hais tias zoo na yom. Thiab yog koj tseem muaj ib tug me nyuam mob mob raj ntseg na, mob raj ntseg ces yuav lub no mus siv na. Lub no mus siv ces koj muab ib tug paj nrws nws lub pob ntseg ces kom ib yam li nws pais pais paug na yom. Nws pais pais paug ces pais tuaj rau sab nraum pob ntseg sab nraum no na, nws soo soo pob los sis nws mob mob ces koj muab cov paj nrws nrws pob ntseg na yom, yuav ntawm tej kiab los na yom, ces yuav los nrws, koj muab nrws kom nws cov paug no tag huv si kom nws huv huv ces koj muab nws nyem. Yog cov 6 hli mus txog 1 xyoos 2 xyoos ko ces nws tseem me me ces koj nyem ib teev xwb os. Yog cov 3 xyoos 4 xyoos ces koj nyem ob teev rau ces koj rau ib zaug ob zaug xwb ces nws zoo hlo lawm na. Yuav mus siv os, yuav mus siv yuav pab tau ib yam li nws tsis yog hais tias tus loj tus laus nws thiaj siv tau xwb na. Cov tshuaj no tus laus tus hluas tus me nyuam yaus mos liab los nws siv tau tib si na yom. Ces yog tias koj yuav tau lub no mus rau hauv koj lub tsev ces yeej tsis nkim koj qhov nyiaj ib zaug li na. Lub no ces nws pheej pheej yig xwb os. Koj txhob tau hais tias koj yuav cia koj cov kaus hniav kab muab noj tag na yom, kab muab noj tag los tag. Koj tias lub tej tshuaj no nws yog tshuaj dag xwb, tshuaj tsis zoo na yom, ces nws lov tas lawm los koj mam li coj mus ham thiab koj mam li coj mus ua kaus hniav ploos dua na. Tab sis lub tshuaj no nws pheej pheej yig xwb, nws yuav pab tau ntau yam ntawm koj. Ho yog hais tias koj ho yuav txiav txim siab koj mus ua kaus hniav ploos rau koj cov xwb los kuj tsis ua cas thiab, tab sis yog tias koj mus ua kaus hniav ploos na, ua tag nrho sab saud sab hauv tib si na yom, ces nws yuav tas li ob peb triệu nyiaj yom. Ho lub nyuag no ces ib nyuag pua ntau xwb ces koj twb yuav tau na. Ces hais rau nej cov niam tsev cov txiv tsev qhib siab los nrog kuv siv na yom. Leej twg xav yuav mus siv los sis xav yuav mus ua laj ua luam ces nug kuv tau na. Kuv muaj nyob hauv tsev lawm os. Mam sib ntsib dua. Xu siab na. Zoo nkaus hais ob lwm peb lwm.